Кеттік. Алғашқы жасырын әртіс. Кеттік. Серікбол Сайлаубек. Серік Ибрагимов. Бэтмен. Қазақстандық ма? Вообще екеуің актерскийларың жоқ қой. Қайрат Нұртас. Қош келдіңіз. Келесі, келесі. Төрелі. Алау тобы? Орда. Орда. Молодец. Оқыған ғой, оқыған. Төрт жыл крокодилді оқыдың ғой. Төрт жыл крокодилдің оқуын оқыған ба? Нұрмы Хасан? Нұржан Тәжкенов. Жанар Дугалова. Дұрыс қой енді. Екеуі ғой. Дугалова, семірі бағам ба? Нұрмы Хасан? Білмеймін ғой, кетіп баратқан екен, ұстап қойды. Барец. Төреғали. Кете берейін ба? Алло, типа шал қосын, да? Семіріп кеткен Төреғали. Және шал. Та-та-та деген логотип дәу ма? Ойбай. Серік Ибрагимов па? Буратино. Екеуің екі адамды көрсетіп отырсыңдар ма сендер? Ауыз біршіліктерің қайда? Так, так, жаңағы шал. Бетім әдемі деп жатыр. Сақалы бар вообще ме? Орда? Кушкалиев. Мынау не өзі? Осы ақсағон тартпайды ғой? Битпиле, битпиле. Битпиле деген ғой бұл, битпиле. О, деді ғой, кім екен? 91. Сау дейді. Заттыбек. Бір адамды тапты, прикинь. Түрі де ұқсап тұр. Еспанов. Вертолет. Мына екеу. Так. Димаш. Димаш қыдай өрген бе? Беркут пен Айша. Беркут пен Айша. Не істеп отырсыңдар? Месси. Мә? Анау әйелі. Әйелімен де футбол ойнап жүр ма бірге сонда қалай? Екеуі де сенсің ба? Пике, Пике. Шакира. Ей, сендер шетелге кетіп қалдыңдар ғой. Айдаладан алып келгендесің ба? Жоқ, әйелді. Сен сонда әйелді кімді көрсетіп отырсың? Мынау футболистің әйелі деп жатыр. Пикенің әйелі мен. Жаман алып келдіңдер ғой сендерге. Келесісі. Оқып бересіз аш. Жоқ, мынау кім ол? Екеуі сағат сатады. Екеуі. Нұрмы Хасан. Қайрат Домбай, Ерболат, Марат пен Кеша. Бәрекелді, құрметті достар. Қалай, ұнады ма? Бәрін таптық қой, Бәрін тапты. Ендеше кезек сіздерде. Көрейік. Ауысамыз. Бізге бір подарка бірдеңе бола ма? Ручка мен блокнот. Кеттік алғашқысы.
Беркут Айша. Кім, кім? Беркут Айша. Келесі. Головкин. Головкин. Сейфуллин Жолбарыс. Мадияр. Есть его отсюда. Кім ба? Продюсер ма? Сөйлеуге болмайды. Қалаулым. Қалаулым. Ашаматай. Кеша. Эй, бұл сонмен знамен. Опа! Ай, кумен. Келесі. Ақпал апай ғой. Джим Керри. Джим Керри. Джим Керри. Тамаша, тамаша. Орда? А, не у вас МС Сайлобек? А он, обиди. Лукпан. Лукпан Жолдасов. Абай беги. Не. Тұрсынбек. Мейрамбек, Музарт. Сәкен. Ішінде танитындарыңыз десе. Құдырет. Еш көрмек. Ең ғойынау. Бірден таны жатыр өздерін. Қошеметтеріңіз құрмет достар, бүгін қызықтайыз бағдарламасында арнайы күлкі күнінде өнер қырандары бізбен бірге. Қошеметтеріңіз!